TC Network thusoh vejouse chibai, thusoh hin sim ding Tinneilam, amasan thusoh thumakai ho. Manipur government in March kha a IDP 40,000 umna inko 10,000 val chenna in sahchai peh ding toh. Border Security Force Pensioners Association in Annual Meet cum General Assembly mangu, lompi a dinga jui ding le het ding thuphon phabep bol u. Mizo People Convention Manipur Headquarter in Assembly khompi 2026 mangu, nampi khantouna dinga thulhuhna chomchom bol u. District Leprosy Unit, District Health Society Churachandpur in launching of Sparsh Leprosy Awareness Campaign 2026 kin mangu, phahnatna nei ho vetkol ding dan seiphongna nei u. Zomi Namni Football Tournament 78 edition kichep golse 11 day match chilha District Police goljo Gangnam SC toh Haichin FC kidraw. Mahatma Gandhi thi champha kum 78 lhinna le Martyrs Day kinit President, Vice President le Prime Minister hon jana piu. Gamdang ho koma aircraft ana chomei mei hijongle India Global Aviation Leader hita. Burkina Faso junta in agamsunga political parties hon kikhentelna asemdoh e tia ana sumang u.